Yuav tawm ntawm lub qhov rooj tag no na, nej saib qab qab. Yuav tawm plaws hauv los ntag na, nej ntsia os. Tawm los na, yuav pais tsev. Txawb kiag, txawb kiag, txawb kiag, txawb kiag ntag. Txawb kiag, txawb kiag, tus dab laug koj txawb kuv ntag. Los pais na. Tseem ntaus peb ntag. No na, niam tais cov ntxhais na thiab cov niam dab laug cov ntxhais yog cov no na. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Tau peb hnub los no kuv tau hais rau nej hais tias kuv los tham txog ib qho xov xwm ntawm uas niam tais na, niam tais cov ntxhais na. Kuv pom ib khub niam tais cov ntxhais los yog niam tais nrauj ntxhais na, nyob rau nram uas Pham Dais Pham Moos na. Mas kuv yeej pom qhov clip video ntawd tib si lawm, kuv yuav muab tso rau no nej saib na. Ob, cov me kwv tij Hmoob na thiab tsoom niam tsoom txiv, tsoom tub tsoom nyab ntxhais vauv na, kuv hais rau nej hais tias kuv twb pom khub ntxhais vauv ntawd na, es twb muaj neej muaj vaj muaj tsev, txawm tsis zoo zoo los twb luag tias twb tau tsev koj nyob na, es cas ho tsis ua siab ntev tswj tej tub tej ntxhais, tej ntxhais tej vauv lub neej na, tus niam tais ntawd na, es tua nrauj ntxhais thiab vauv lub neej no ces lawv thaij video xwb no ces yus tseem muaj kas muab lawv ntaus thiab na, tseem muaj kas tsis txaus siab rau lawv thiab na. Tus niam tais tuaj nrauj tus ntxhais nram Pham Dais na, lub zos Pham Dais Pham Moos na. Kuv faib qhov lus no rau koj na, tus niam tais na, tej zaum koj yog kuv cov txheeb ze los kuv tsis paub, tab sis kuv hais rau koj tias peb yug muaj tub nej yug muaj ntxhais, nej yug muaj ntxhais peb yug muaj tub, peb yug muaj ntxhais los nej yug muaj tub thiab na. Yuav saib qhov tseeb ne, tsis saib lub paj los saib lub lwg, tsis saib tus tub los yuav tau saib tus ntxhais na. Yog lawv ua mus ua neej muaj me tub me nyuam lawm, ces yuav txhawb lawv na. Mas hnov hais tias koj tus ntxhais ntawd twb muaj ib plab me nyuam teeg zaws no na, raws li lawv hais hauv na, ib plab me nyuam teeg zaws lawm mas koj tseem muab nrauj no na. Koj tseem muab nrauj mas koj tseem tuaj sau khoom, sau ub sau no mas tus yawm vauv thaij video mas koj tseem tsis txaus siab na, koj tseem los ntaus tus yawm vauv na, mas tsis raug tus yawm vauv mas koj tseem txawb los mus raug rau lawv cov neeg uas tuaj saib nej lub neej, nej tuaj sib faib neej, koj tuaj sau koj tus ntxhais lub neej na. Koj tus ntxhais lub neej twb noj nyog nyob nyog ne, ua cas tsis ua siab ntev? Koj coj koj tus ntxhais rov qab mus muaj nuj nqis dab tsi? Koj coj rov qab mus ces mus ua vij ua swv ua nim no vij ua npog rau koj xwb lauj, tus me niam tais. Tsis dag koj li lauj. Koj coj koj tus ntxhais rov qab mus ces mus ua vij ua swv rau koj xwb lauj, mus hnyav xyom cuab taw nees xwb tiag. Tsis dag koj li. Peb ua neeg nyob na, tub ntxhais na, yus tsis tim mus mob mob siab lawv na. Yus tej tub tej ntxhais tias yus tsa mus ua neej lawm na, yus tsuas muaj txhaub mus kom ua neej zoo xwb na. Yam lus cub tawg, yus tsuas muaj kho taws rau kom, tsuas muaj tsij rau kom ciaj kom ua tau zaub mov siav los noj xwb na. Es koj mus thau ua tsi na? Yus thau yus tus ntxhais lub neej no, yus coj mus muaj qab hau tsi? Yus puas aim tau yus tus ntxhais mas? Niam tais, koj aim tau los? Koj tseem muab koj sab ncaj npab rau tau koj tus ntxhais ncoo thiab los? Tsuas muaj koj tus vauv thiaj muab nws sab ncaj npab rau koj tus ntxhais ncoo xwb na. Koj xav yuam kev loj na. Koj nrauj koj tus ntxhais rov qab mus, koj coj koj tus ntxhais rov qab mus, tsis txog qhov twg na. seb puas yog coj mus rau ua nim no tej nyab tej nus cem, tej nab tej nus foom, qaib tuag los tias tim koj tus ntxhais, npua tuag los tim koj tus ntxhais no xwb na. Kuv xav hais tias koj ua yuam kev na, tus leej niam uas tuaj nrauj tus ntxhais nyob nram lub zos Pham Dais na. Peb ua neeg nyob na, yus tsa tub tsa nyab yim, tsa ntxhais tsa vauv yim, yuav saib qhov tseeb, tsim nyog nrauj li nrauj, tsis tsim nyog nrauj txhob lam tau los muab nrauj ua dog ua dig. Txhob mus mob mob siab tej niag tub tej niag ntxhais no. Koj mob siab li no, lawv ib nyuag sib cav sib ceg ua noj ua haus xwb los koj mob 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 siab koj cia li cuaj yuav nrauj kaum yuav nrauj, es mam mus nrhiav tus vauv tshiab rau. Thaum nws ua neej nyob nws ua hluas nkauj ntxhias na, nws nyuam qhuav laib tus nyuag vauv ntawd xwb na, es koj muab nrauj mus es koj coj mus yuav tus twg na? Koj coj mus yuav tus zoo cas thiab? Nws twb los tsim tau lub neej ua tau lub tsev koj, twb muaj ib plab me nyuam teeg zaws no lauj. Hais hauv na tsis pom kiag, lawv tsis thaij thiab tab sis lawv yeej hais khav khav hauv tias koj tus ntxhais muaj ib plab me nyuam teeg zaws no na. Es koj muab nrauj mus, koj muab coj mus rau leej twg yuav, coj mus nyob qhov twg, niaj hnub nws yug me nyuam ne, koj yuav cia yug hauv tsev as, los koj mus thaiv tom mos kaum no nws yug as li cas? Kuv piav qhia koj na, kuv lub neej na, kuv lub neej kuv niam kuv txiv kheev nrauj kuv cov muam lawv rov qab los, rov qab los yug me nyuam hauv yus tsev na, ces los tuam los thaiv mos kaum xwb lauj. Los thaiv mos kaum rau yug xwb lauj. Es seb nej cov Hmoob no coj li cas? Lawv txij lawv nkawm na, lawv sib cav sib ceg sib ntaus tsis haum siab qhov twg yus niam txiv, yus tseem yuav ua zoo hais rau lawv xwb. Es lawv lub neej thiaj sov siab, es yus tseem muab lawv lub neej thau, muab lawv lub neej sib nrauj, nrauj tau qab hau tsi? Nrauj mus tsis muaj twg yuav na, muaj los yeej nyuaj na. Hais rau peb cov tsoom Hmoob hais tias, tub ntxhais nej txhob mob siab, txhob khib khib siab. Luag hais tias nej qaib pw peb cooj, peb os pw nej nkuaj. Yus yug tau los mas, tab sis yus tsuas yug hlob xwb, yus tsis yug laus na. Ces nws muaj nws khub txij nkawm ntawd, nws sib yeem nws, nws sib yuav nws lawm ces lwj tsw phem twb yog kom nws sib yuav sib hlub mus kom kawg os. Nej txawm muab nrauj ua nqaj ua nqug li no, nej coj mus ua li cas? Txhob mus khi nyuj tos zaub hlob na tsoom Hmoob. Nej mus khi nyuj tos zaub hlob ces tsis txog qhov twg mog. Kuv hais rau nej hais tias peb tej tub tej ntxhais nim no na, tej niag tub ntxhais qhob noom lawm xwb na, twb ua tsis tau ib pluag tshais rau yus noj na. Kwv tij Hmoob, vauv lawv cem me ntsis ntaus me ntsis los yus tsis txhob mob mob siab na. Tsis tas yus mus mob mob siab, yus tseem yuav mus tuaj vauv tog ho, kom vauv yeej meem cem yeej meem hais txib qhia ua noj ua haus. Vauv cem tsis txaus yus tseem pab cem ho. Tus yus yug yus twb tsis mob siab npaum tus lawv yug tod lauj, yus mus hlub tus tod tshaj mas thiaj nyuam qhuav haum na. Yus yuav ib tug nyab los los yuav hlub tus nyab tshaj mas tus nyab thiaj nyob taus na. Yus tus ntxhais yuav tau ib tug vauv los yuav hlub tus vauv tshaj, tus vauv thiaj hlub yus tus ntxhais na, lawv lub neej thiaj zoo na, kwv tij Hmoob. Es nej tos tsis nyoo es muaj me ntsis teeb meem, nej qhov teeb meem ntawm qhov nej sib nrauj nram Pham Dais Pham Moos no mas nej twb tsis hais nyob rau hauv ne yom. Tsuas hais tias nej mus hais tog uas nim no nraug vauv nyob ntawm lub zos Pham Dais hais tias mus sib hais mus hais ib hnub ces tsis laib lawm, tus nyab tsis kam yuav lawm, niam tais lawv muab cob lawm, lawv tsis pub yuav no ces cia li muab nrauj tag lawm ces tuaj sau khoom sau nra no na. Hais mas hais li ntawd na, tiam sis kuv xav hais li no rau peb tsoom Hmoob, peb yuav tau pauv thiab. Tej tub tej ntxhais yus tsis txhob mob mob siab. Yus muaj ib tug ntxhais mus yuav ib tug vauv los Vauv lawv txawm cem txawm ntaus los yus tsis txhob mob siab na. Qhov tshwj xeeb tshaj yog qhov nej mob siab ces nej thiaj li muab nrauj tau, nej thiaj li muab lub neej rhuav tshem tau na, kwv tij Hmoob na. Mas peb yuav tau pauv tus yam ntxwv uas mob mob siab tej tub tej ntxhais no lawm. Yus twb zoo phem los yus twb muab qua mus rau luag lawm, mus ua luag ib haiv neeg, mus ua luag dab luag qhua lawm na. Muab coj mus ua luag dab luag qhua lawm, ces ciaj thiab tuag los yog lawv neeg na. Ciaj yog lawv neeg, tuag yog lawv dab. Ces yus tsis txhob mob siab. Yus txawm mob siab los yus yog tus nyob rau sab nraud lawm. Muab hais kiag no xav, luag hais tias qab hlua yog lawv tswj na, yus tsuas yog tus ua nyuag hauv hlua rau dig xwb na. Los yog tias hauv hlua muab rau lawv lawm ces yus tsuas tuav nyuag qab hlua rau dig lawm xwb na. Yus muab lub kauj ntswm rau lawv tuav na, ces lawv yuav tsum ntiag, yuav tsum mob me ntsis, yus tuav nyuag qab hlua xwb ces yus yuav ntiag tsis tau luag qhov ntswg na. Tiam sis txawm li cas los yus muab rau lawv lawm ces yus yuav tsum hais thiab. Qhov twg yuav tsis zoo yuav tsum hais kom ua zoo thiab. Tiam sis ntsia vauv thiab ntxhais lub neej, yog tias yuav koob mus yoj xov los nyog lawm, tsis txhob muab cob sib nrauj sib rhuav lub neej li no. Es hais rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, peb Hmoob thoob qab ntuj hais tias tej tub tej ntxhais, yog nej leej twg mob siab heev ces lub neej tawg na. Txhob mob mob siab lawm. Yus yug tiag mas mob yus plab yus nqaij ntuag ntshav nrog, tab sis yus twb puag tsis tau nws pw ne, nws tus vauv tau thiab puag tau nws pw ne. Npaum li yus tus nplaig thiab yus lub qhov ncauj yus tus kaus hniav twb tseem sib tog na, tseem tom tau yus tus nplaig na. Yus txhais ko taw no yus ntsia ntsoov mus kev, tej lub niag pob ntoo loj li loj yus tseem mus ncaws na, tseem mus daws na. Nej mus mob siab tej tub tej ntxhais ua dab tsi kwv tij Hmoob? Sib a phais me. Yus tus ntxhais mus ua nyab rau saum luag qhua lawm, zoo thiab phem los mus ua luag dab luag qhua lawm. Yus yuav tsum xav kom zoo, lawv sib cav sib ceg qhov me ntsis me ntsis los lwab ntawm lawv kev ua noj ua haus, lawv tau txuas sib raug xwb. Tseeb thiab cuav yus tsum mus noog zej noog zos hais tias yeej ua tsis tau neej lawm tiag tiag lauj. Tus vauv yeej tuav rawv rab riam yuav hno yus tus ntxhais xwb lauj. Lub neej yeej mus tsis tau lawm tiag tiag. Noj tsis pub rau noj, hnav tsis pub rau hnav, txaj chaw tsis pub rau pw, kom mus pw tom nkuaj qaib nkuaj npua, tsim nyog nrauj mam nrauj. Yog ua npaum no lawm ces nrauj yeej tsis hais na. Tiam sis lawv sib cav sib ceg sib ntaus, lawv tseem hlub na, lawv tseem pub rau noj rau haus na, lawv twb tsis txais cai txaj cai chaw na. Thaum koj yug, taub hau tseem lo lo ntshav los yus yeej hlub tshaj, tab sis yus tsuas yug loj xwb ne, yus tsis yug laus. Mas hais rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws, kom sawv daws xav kom zoo zoo, yuav ua dab tsi mam ua na. Xyoo no pom cov xwm txheej uas ntxhais vauv sib ntaus sib tua, vauv tua niam tais, vauv ntaus niam tais, vauv tua ntxhais tua niam tais, vauv tua niam tais tua dab laug, coob li coob na. Txij qhov no mus lawm saud, peb tsoom Hmoob yuav tsum tau pauv lub hom phiaj no na. Tus yam ntxwv uas pheej mob mob siab ntxhais na. Qhov nej cov npa ham no ces kuv yeej paub lawm, yog vim qhov nej mob siab nkaus xwb. Nej mob siab, nej khib siab nej tus ntxhais nkaus xwb. Nej tsis mus khib siab lawv tus tub tod ne. Lawv tus tub tod los lawv twb yug mob plab thiab na, lawv mob plab lawv thiaj yug tau thiab na. Yus tus ntxhais los yus mob plab yug thiab los mas, tab sis zoo thiab phem los tsis yog yus dab yus qhua lawm na kwv tij Hmoob. Mus ua lawv dab lawv qhua lawm na. Yuav tsum xav li no lauj, thiaj mus tau ho. Yus muab qua rau lawv lawm no ces lawv ib nyuag cem ib nyuag ntaus ces mob mob yus siab ces yus txawm yuav mus muab nrauj rov qab los es yuav coj los tso qhov twg? Yog tsheej plab me nyuam tag zaws los yus puas tso xya hauv yus lub txaj mas? Yog heev mus ntawd ces coj los xya hauv koj lub txaj na. Txhob coj mus xya tom hoo maum, txhob coj mus xya tom maum kaum na. Ib tsoom Hmoob ua ncaj no na, Nej sawv daws coj mus xav thiab seb puas tsim nyog qhov kuv hais no. Txawm kuv muab hais tau siab los nej sawv daws ho muab xav qis, hais tau qis los nej muab ho xav siab na. Tej zaum tsis tshua muaj neeg los hais nej thiab os. Tiam sis kuv muab ntsia nej muab ua tshaj thiab muab ua dhau lawm. Cov npa ham uas vauv tua niam tais, vauv tua dab laug, tua poj niam, tua ntxhais no ces yog tib qho nej mob siab tshaj vauv lawm. Vauv lawv tshwm nyiaj yuav yus tus ntxhais lawm na. Nyob ntawm lawv tes na lawv tuav lub kauj ntswm na, ces yuav tsum lawv tuav rawv yus tus ntxhais lub kauj ntswm ces yuav tsum mob zog los yus txhob mob mob siab na. Zoo li cas los luag hais tias muab rau lawv, muab thoob rau lawv thi ces lawv thi lawv na, muab phav rau lawv npuj ces lawv npuj lawv na. Na, hais no rau ib tsoom niam tsoom txiv, peb cov Hmoob nyob rau teb chaws Nplog no na. Txij qhov no mus saud nej sawv daws hloov tus cwj pwm no, ho kuv pom khub uas nram uas Vaj Vias na, lub zos Tiaj Txiv Duaj na, es tus nyab khiav ua nkauj fa na yog, es tus vauv mus tos na, es tseem mus caum tau es tsis kam nrog tus vauv los es tus vauv hais rub nce tsheb tsis kam nce tsheb es tus nyab ntawd cia li khiav mus nrog ob tug tub hluas pw no na. Es cov neej tsa mob mob siab na, cov neej tsa Hmoob Yaj nyob rau nram Vaj Vias mob mob siab na, khib khib siab yuav npav ntaus vauv thiab yuav npav ntes vauv kaw na. Ces dhau qhov ntawd los ces khub uas tus vauv Pov Kuam uas tua niam tais thiab tua tus ntxhais nram Thoob Nas Mis na, dhau ntawd los ces ib tug vauv tua niam tais thiab tua dab laug nyob rau tom lub zos Npuam Kaub, Thab Cauj tod na. Ces nej tau pauv cov yam ntxwv no yog tib qho, tib lub hom phiaj uas nej mloog tsis tog na, nej coj tsis tus na, coj kom tus tus, yus tej ntxhais, yus tus ntxhais yus yug yeej mob yus siab, yus tu plhws ntshav zog yus yeej khib siab tshaj, tab sis txawm zoo thiab phem los yus qua rau lawv lawm. Ciaj yog lawv neeg, tuag yog lawv dab. Yus ua nug zej nug zos, zej zog tias ua mus tsis tau lawm tiag. Muaj kav cav taab ne, muaj nom muaj tswv ne, lawv tias mus tsis tau lawm, ua tsis nyog neej lawm, tsis nyog yuav nrauj mam nrauj thiab tsis lig. Muaj nom muaj tswv mas pheej nom pheej tswv hais, yuav tsum muab ncua sij hawm rau lawv, tus ntxhais tus vauv tus tub tus nyab, lawv xav kom txaus txaus ntim kom txhua txhua. Lawv yuav ua tsis tau neej lawm tiag, lawv yuav nrauj tiag tiag, tsis nyog nrauj mas nrauj. Tsis txhob tias yuav ua kub ua ntaiv, ib los ob nkawg yuav nrauj ces txawm yuav nrauj. Tsis txhob mus xyaum ua neeg mob siab ua neeg kub siab es yuav mus vauv ib nyuag cem yus tus ntxhais xwb ces yus mob mob siab ces yus yuav mus rho vauv siav na, yuav mus ua vauv thiab ntxhais lub neej tawg na. Thaum no vauv lawv tau kev twg ces lawv tua yus pov tseg na. Tab sis qhov no kuj tsis yog txwv cov tub cov vauv lawv tua niam tais tua ntxhais tab sis nws yeej muaj nyob hauv 30 feem pua na. Tej tus xav tsis tau tsis thoob tsib to nrog, ces lawv thaum lawv xav tsis tau tej tus ho yog quav yeeb quav tshuaj, es lub siab lub ntsws nws xav tsis tau ces nws yuav ua li no na. Thaum nws kev twg lawm ces nws yuav npav ntaus npav tua npav siv dag siv zog rau nej na, tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Tab sis kuv muab hais li no los cov tub cov ntxhais cov vauv los txhob ua li no thiab. Yus poj niam ntawm yus taw tiag tab sis yus cem los yus hlub, cem los yus pub rau noj. Tsis noj twb yog kom noj, tsis ua twb yog kom ua. Tsis noj mas tseem tub qaug yus na, tsis ua mas twb tsis tag na yog. Tsis zoo yus siab na, yog tsis noj ib pluag mov ua ke ces yus yeej tsis zoo siab. Ces tham li no xwb, tsoom niam tsoom txiv sawv daws, nej yuav tau pauv tus yam ntxwv uas nej mob mob siab nej cov tub cov ntxhais. Ib qho ob qho lawv ib nyuag ntaus ib nyuag cem xwb mas nej tam sim yuav npav muab lawv lub neej ua kom tawg kom puas tsuaj tsis tau na. Txawm yus muaj ib tug nyab es tsis hlob tsis yau es niam tais lawv cia li tuaj muab nrauj los lawv cia li tuaj muab ua lub neej tawg los yus yeej tsis zoo siab. Yus yuav tsum xav mus, tsis xav Luag hais tias tsis xav lub paj los xav lub lwg, tsis xav ntawm tus tub los xav tus ntxhais na. Qhov no ces nej yuav nkag siab lawm. Ces tham los mus li no xwb, leej twg hnov no los pom los ho pab share mus kom txog rau tus niam tais uas tuaj nrauj ntxhais nram Phav Dais es nim no tseem lawv thaij video tseem muab lawv ntaus ntawd na, tseem txawb lawv ntawd na. Koj hnov los koj txhob chim rau kuv thiab os tus niam tais os. Kuv hais no hais kom koj nkag siab thiab kom koj hloov koj tus yam ntxwv. Koj twb nrauj tau koj tus ntxhais mus lawm ces koj yuav mus xaiv tau ib tug vauv zoo rau koj tus ntxhais na. Koj yuav xaiv tau tus loj tus siab, lub tsev, mus nyob tau lub tsev loj thiab zoo tshaj koj tus ntxhais thiab tus vauv lub ntawm Phav Dais Phav Mws ntawd na. Txhob chim txhob tu siab na, kuv hais no los txij qhov no mus saud koj tseem tshuav cov ntxhais yau ntxhais hlob coob coob, cov tub cov nyab, es koj pauv koj tus yam ntxwv txhob coj li ntawd lawm. Yuav tsum coj kom tus tus. Yus tej tub tej ntxhais yus yug yeej muaj mob yus siab tab sis lawv khub txij nkawm lawv yeej muaj qhov sib cav sib ceg, muaj tau txuas sib raug, tais diav sib tsoo na. Es yus yuav tsum noog zej noog zos, tsim nyog ua mam ua na, tsis tsim nyog ua txhob ua. Thaum yus ua mus lawm, lwm hnub yus tus ntxhais tus vauv sib tso tseg tsis tau, lawv rov qab tuaj sib ntoj sib thuv, rov qab tuaj sib yuav, rov qab tuaj sib caum dua, thaum ntawd yus txaj muag na. Kuv kheev pom ntau los lauj ib tsoom Hmoob lauj. Cov ntxhais cov vauv es nej muab sib nrauj tas lawv rov qab sib caum dua sib yuav dua ces coob li coob na. Nej cov neej tsa ces pob tawb ntsev tu tag na, ntsev nchuav tag na. Nej txaj muag tshaj plaws na, kuv hais no na. Kuv kheev muaj tub muaj ntxhais muaj vauv lawm, kuv tsis coj li nej na. Tub ntxhais tuaj, yus tus ntxhais tuaj ua lus xaiv rau yus mas yus tsis taug na, yus tsis yuav yus tus ntxhais hais na. Yus yuav zej yuav zos hais, yus yuav tog neeg tod, zej zog tod hais na. Yus mloog zej zog na, zej zog hais tias tseeb yog tseeb, cuav yog cuav, yus mloog zej zog, yus txhob mus ntseeg yus tus ntxhais na. Nej mus ntseeg nej tus ntxhais ces nej muab nej tus ntxhais lub neej nchuav, lub neej rhuav puas tsuaj na mog. Nyob zoo nej sawv daws, tham li no xwb, lwm zaus tshuav tib qho kuv tseem los hais ntxiv thiab. Nyob zoo nej sawv daws na, kuv npe yog Vam Tsav Lauj, nyob rau ntawm Phoos Xab Vam no. Muaj dab tsi los sawv daws yuav tsum tau pauv tus yam ntxwv uas phem tsis zoo, nrauj tub nrauj ntxhais nrauj tub nrauj nyab ntawd pov tseg na. Nyob zoo nej sawv daws na.